Yn y fideo yma, mi wnawn ni gychwyn edrych ar y broses o newid ffracsiwn i mewn i ddegolyn. Gadewch i ni ystyried yn gyntaf y 9 ffracsiwn yma ar y sgrin. A beth sydd yn gyffredin amdan y 9 ffracsiwn yma yw bod enwadur y ffracsiwn, sef gwaelod y ffracsiwn, yn bwer o 10. Hynny ydy, mae yn naill ai yn 10, neu yn 100, neu yn 1000 ac yn y blaen. Nawr, os oes gennych chi ffracsiwn ble mae'r enwadur yn bwer o 10, yna mae o'n eitha hawdd newid y ffracsiwn i mewn i ddegolyn. Dych chi jyst angen meddwl amdan y swm rhannu sydd yn gysylltiedig â'r ffracsiwn. Felly mae 3 dros 10 yn golygu 3 rhannu hefo 10. Wel, mae 3 rhannu efo 10 yn 10.3, ac felly dyma fo'r degolyn ar gyfer y ffracsiwn 3 degfed. Mae 9 dros 10 yn golygu 9 rhannu efo 10, sydd yn 10.9, ac mae 13 dros 10 yn golygu 13 rhannu efo 10, sydd yn 1.3. Yn yr un modd, mae 27 dros 100 yn golygu 27 rhannu hefo 100, sef rhannu hefo 10 dwywaith. Cychwyn efo 27, rhannu efo 10 unwaith, 2.7, rhannu efo 10 yr eilwaith, 0.27. 6 rhannu efo 100 yn yr un modd, rhannu efo 10 dwywaith. Cychwyn efo 6, rhannu efo 10 unwaith, 0.6, rhannu efo 10 eto, 0.16. A 213 dros 100, rhannu efo 10 dwywaith, unwaith 21.3, yr eildro 2.13. A wedyn, os di 1000 yn ymddangos yn yr enwadur yn y gwylod, dyn ni angen rhannu y rhif ar y top, yr rhifiadur hefo 1000. Hynny ydy, dyn ni rhannu efo 10 tair gwaith. Felly cychwyn o 357, rhannu efo 10 unwaith, 35.7, yr eildro 3.57, y trydydd tro 0.357. 61 rhannu efo 1000, rhannu efo 10 eto tair gwaith, cychwyn efo 61, rhannu efo 10 y tro gyntaf, 6.1, yr eildro 0.61, y trydydd tro 0.161. A 3 rhannu efo 1000, eto rhannu efo 10 tair gwaith, cychwyn efo 3, y tro cyntaf 0.3, yr eildro 0.13, y trydydd tro 0.113. Nesaf, gadewch i ni ystyried y ffracsiynau yma. Nawr, tro yma, dydy'r enwadur ddim yn bwer o 10, 5, 20, 25 a 500 ddim yn bwer o 10. Ond mae'r ffracsiynau yma yn rhai sydd hefo ffracsiwn cywerth sydd hefo enwadur sydd yn bwer o 10. Hynny ydy, dyn ni'n gallu ffeindio ffracsiwn cywerth ar gyfer y ffracsiynau yma sydd hefo enwadur, gwylod y ffracsiwn yn 10, yn 100, yn 1000 ac yn y blaen. Ar gyfer 2 dros 5, 2 pumed, os dwi'n dwblu y top ar gwylod, dwi'n cael y ffracsiwn cywerth 4 dros 10. Wel, mae hwn yn ffracsiwn ble mae'r enwadur yn bwer o 10, 4 dros 10, nawr os di 3 dros 10 yn 0.3, mae wedi 4 dros 10 fod yn 0.4. Felly 0.4 ydy'r degolyn ar gyfer 2 pumed. Yn yr un modd, os dyn ni'n ystyried 11 dros 20, ac os dyn ni'n ystyried bod ni angen creu ffracsiwn cywerth ble mae'r enwadur, y gwylod yn bwer o 10, fydde wneud hyn tro yma drwy liosi y top y gwylod hefo 5. Oherwydd mae 20 lluosi efo 5 yn rhoi 100 iddo fi. Ar y top yn y rhifiadur, 11 lluosi efo 5 yn 55, ac os di, lle mae o, 27 dros 100 yn 0.27, wel mae 55 dros 100 yn 0.55. Ac gyfer 4 dros 25, os dwi'n meddwl sefyd rai newid yr enwadur i fod yn bwer o 10, o fod ei wneud hynna drwy liosi y top y gwylod efo 4. Oherwydd, mae 25 lluosi efo 4 yn rhoi 100 iddo fi, sydd yn bwer o 10. Defnyddio yr un lluosydd 4 ar y top, 4 lluosi 4 yn 16, 16 rhannu efo 100 yn mynd i fod yn 0.16. A gyfer 106 dros 500, a tro hyn fydda i ddwblu y top ar gwylod. Os dwi'n dwblu y gwylod ar enwadur, dwi'n cael 1000, sydd yn bwer o 10. Os dwi'n dwblu y top, mae dwbl 106 yn 212. A wedyn 212 rhannu efo 1000 yn mynd i fod yn 0.212. Dyma chi ychydig o ffracsiynau
Ydych chi geisio newid unigolion gan ddefnyddio'r technegau yn y fideo yma. Pan ydych chi wedi cael amser i feddwl amdano'ch atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.